Ассаламу гӀалайкум, дир хириял магьарулал. Хириял гьалбал, дир районцоял. Рахьдал мацӀалъул къо кӀодо гьабун, гьанире рачӀарал магьарулазда баркула, баркула мацӀалъул байрам, аваразул ирсилал, дир магьарулал. Авар мацӀ хирияб, мун, Ражабович, лъикӀ щвараб жакъасеб гьаб байрамалде, дуе рагӀи буго тӀоцебесеб зам гьарула. ВачӀаян рагӀи абизе. Ражабович, бокьила мун цеве вахъун жакъасеб данделъиялъе байбихьилъизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Баркала. Гьадинал берцинал рагӀаби кочӀодалъун цере ахӀулеб мехалъ рагӀи абичӀого рес букӀинищха? Ассаламу гӀалайкум, чӀаби, хӀурматиял районцоял. ЧӀахъаги Малхъадирил районалъул жамагӀат, чӀахъаги киналго магӀарулал, чӀахъаги гьал нилъер гӀун бачӀунел гӀел, гьезие тарбия кьолел мугӀалимзаби, чӀахъаги нилъее дарс малъулел, гӀумрудул дарсал малъулел чӀахӀиялги. Жакъа нилъер 20-абилеб февралалда нилъеца тӀубитӀулеб бугоха халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀалъул къо. Цо гьитӀинабго уже баян кьела дица. Цоги рахъалъан жакъасеб къо буго цо дагьабго пашманабгиха. Щай абунани, гьаб байрам, 21-абилеб февраль лъуцӀиялъе хӀужалъун ккана гӀемер рикӀкӀайчӀеб цебе заманалда жидерго мацӀги, жидерго миллаталъул культураги цӀунун, гьеб цӀунизе къватӀир рахъарал студентал, ярагъ барал армиялъ чӀваялдалъун, гьединанлъун бижараб буго, халкъазда гьоркьосеб нилъеда лъала, ООН абун буго, ЮНЕСКО абун буго, дуниялалдаго культураялъеги, миллаталъеги гӀисинал чӀахӀиял киналго халкъазул тӀалаб гьабулел организациял руго. Гьез гьединан гӀуцӀараб буго жакъасеб нилъер байрамха. Нилъги ратаги гьединаллъун, нилъерго миллатги, культураги яргъидалъун гурел, кканани яргъидалъунги нилъеда лъала тарихалдаса имам Шамилги, гьесда цересезги миллат цӀуниялъе, мацӀ цӀуниялъе, гьелъул букӀинесеб гьеб цӀуничӀунани гьелъул ккезе бугеб хӀасилалъул, нилъеда лъала гьелъие гӀоло гӀемерал гӀадамазул бутӀрул регана, гьел бахӀарзалъун рахъана, гьединан гьезги, гьездаса хадуб, цинги яргъидалъун гуреб, къавмидалъун, жидерго бажариялдалъун, кӀалъаялдалъун, хабаралдалъун, жидерго рукӀа-рахъиналдалъун гьединан цӀунунги бачӀана цогидаз нилъее жакъа гьадинаб магӀарул мацӀги, гьаб нилъеда сценалда рахъун бихьизабураб кьурдиги магӀарул, цоги-цогидал нилъ чӀухӀизе ккарал нилъер ругел пишабиги. Рахьдал мацӀалъул бицунаго, абичӀого гӀоларо тӀоцебе лъимада рагӀунеб мацӀги гьеб буго. Гьаб дуниялалдаса ватӀалъулесда рагӀунеб мацӀги гьеб буго. Гьединлъидал нилъер гӀумруялъул нилъеда цадахъ бугеб, нилъ цӀунулеб аманатлъун ккола рахьдал мацӀ. Щай абунани, нилъее бищунго цересал, нилъее бищун гӀагарал, нилъеда божулел, нилъ божулел гӀадамаз нилъее гӀинзун щурулеб мацӀ буго. Гьединлъидал рахьдал мацӀ гьечӀони, ай, нилъеца нилъерго миллаталъул мацӀ цӀуничӀони, миллат букӀунаро, миллат гьечӀони, халкъ букӀунаро, халкъ гьечӀони, пачалихъ букӀунаро, пачалихъ гьечӀонани, нилъеда лъалаха, кинаб букӀаниги гьеб бакӀалда гӀадамаз кӀутӀараб жо тӀад къонолъула. Гьединан нилъеда цоги лъазе ккола, жакъа нилъер пачалихъалда, нилъер бищунго цевесав, пачалихъалда гӀадлу цӀуниялъул борчӀ тӀад бугев президентасда байбихьун, нилъеда гӀодоре щвезегӀан киназго миллат гьабизе ккараб, миллат гьабулаги бугеб буго гӀисиналги чӀахӀиялги халкъазул маданиятги мацӀги. Гьединан жакъа нилъеда лъала, нилъеда гьоркьоса гӀолохъаби жакъа гьал нилъер пачалихъалде тӀаде рачӀарал цӀиял субъектал абилаха, гьел бакӀал, гьел цӀунун, гьел цӀуни, гьезул гӀурхъи цӀуни цо иш буго, амма гӀурхъиялда цадахъ цӀунулеб буго тӀолго пачалихъалда бугеб гъункиги, пачалихъалда ругел миллатазул тӀалаб гьабиха. Гьеб буго аслияб масъалаги гьезул, гьезда цебе лъураб, рагъулаб рахъалъан абунаниги, гьадинаб жамгӀияб рахъалъан абунаниги, гьезда цебе лъураб масъалаги гьеб буго. Гьединлъидал нилъеда бугеб хӀинкъи, нилъер пачалихъалда бугеб хӀинкъи бачахъине гьелдасан цӀунизе къватӀир рахъарал руго гьел гӀолохъаби. Гьезиеги сахлъи кьеги, нилъедаса ратӀалъаразе гьел алжан кьун, гьел цинги Аллагьас ритӀун ккун, гьединан тӀуритӀун ратаги, гьезул эбел-инсуе гӀагараб божаразе сабру кьеги. Исана нилъеда цоги лъала, дир хабар нужеда ккоге цӀакъго халат букӀин абунха. Диеги бокьула рахьдал мацӀ бицине. Гьединлъидал цо дагьаб халалъун ккезе жо. ЦӀакъго чӀагони бугони нужеца абиха илайилан. Нилъеда лъала исана нилъеца тӀобитӀулеб буго тӀолго Россиялдаго Расул ХӀамзатов, нилъер Дагъистаналъул вас, Дагъистаналъул миллаталъулго васха, киналго халкъазулго. Гьев авуралдаса 100 сон тӀубаялъул байрамалъул сон буго исанасеб сонха. Нилъеда лъала Дагъистан лъаларев дуниялалда кив вукӀаниги, цо бокӀнода чи ватаниги, гьесда лъалев ватизе ккола ХӀамзатов Расул. Гьединал хӀужабиги ккана. Дагъистан щиб бакӀ абураб мехалъ, мун киса абураб мехалъ, Дагъистаналдаса абун, цо-цо чияс пикру абуниги, гьеб буго гӀадамаз бицунеб жо. КъватӀир рахъарал, гӀурхъи тун къватӀир рехун жидер сапар бухьарал гӀадамаз бицунеб жо буго гьеб, чанги чиясда Дагъистан лъачӀониги, ХӀамзатил Расулил, цинги дица цо кьерда лъола гьечӀо, имам Шамилил, цоги-цогидалги гьединал чагӀазул цӀар бахъараб мехалъ, дозда ракӀалде щолеб буго, щиб бугеб Дагъистанги, гьезул гӀамал-хасият, гьезул рукӀа-рахъин, гьезул гьурмал куцалдаса лъала буго кинаб халкъ бугеб Дагъистаналда гӀумру гьабуга. Гьелъ нилъеца букӀине кколеб хӀалалда дагьабги цӀикӀкӀун, цоги-цоги бакӀалда гьарулезасаги цӀикӀкӀун, нилъеца гьелде пикруги буссинабун гьаризе руго ХӀамзатил Расул авуралдаса 100 сон тӀубаялъул мероприятие. Цоги дие абизе бокьун буго хасабун баркала кьезе магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазе. Хасабун баркала кьезе. Цого цо магӀарул мацӀалъул дарс кьей гуребги, гьез дарсида бихьизабула нилъер тарих, дарсида бихьизабула рукӀа-рахъин, гӀамал-хасият. Ай, хӀатта дица абила, гӀун бачӀунеб гьеб гӀел гьез нухда бахъула, рукӀине кколеб къагӀидалъ магӀарулазул хасияталда жидер гӀумру гьаби. Хъизан гӀуцӀиялъул букӀа, гӀагарлъиялда гьоркьоб букӀунеб ахӀвал-хӀал, кинабго рукӀине кколеб къагӀида, рукӀа-рахъин, гьеб кинабго жо малъулел чагӀи руго магӀарул мацӀалъул мугӀалимзаби. Нужее буго хасабун баркала. Нужее кумекалъе нужеда сверун рукӀунел жамгӀиял чагӀазеги буго хасабун баркала. Жакъа гӀуцӀаразеги буго баркала. Сахлъи кьун тайги, рохун тайги. Нижеца, нижер рахъалъан кӀвараб квербакъи гьабизе буго, гьадиналги, гьадинал гурелги, лъикӀал-лъикӀал мероприятиял гӀуцӀа-къай гьабизеха. Цоги нухалъ нужеда баркула халкъазда гьоркьосеб рахьдал мацӀалъул къо, рахьдал мацӀ кӀочараб къо бачӀунгеги, гьеб къо нилъедаги бихьугеги, нилъер рачӀунел наслабаздаги бихьугеги, кидаго ракълида берцинаб аваданаб гӀумруялда хутӀаги, чӀахъаги магӀарулал, чӀахъаги нилъер район, чӀахъаги нилъер росаби, чӀахъаги киналго гьанир рачӀаралги, гьанир рачӀине санагӀалъи гьечӀелги рокъо-рокъо рехун таги. Цо кӀудияб пагьму дир гьечӀонаниги, хӀаракат бахъизе буго цо нилъерго Расул ХӀамзатовасул цо чанго рагӀи цӀализеха. БитӀахъе бицани, дие Расулидаса гьесул эмен ХӀамзат хирияв вуго. ХӀамзат хирияв вуго, щай абунани, ХӀамзатица нухда вахъарав вугелъулха Расул. Гьединлъидал гьеб инсулги, васасулги, эбелалъул, ясалъул гьеб бухьенги кидаго камугеги нилъер. Амин, Аллагь. Гьанже цо ункъо мухъ цӀализе бокьун бугоха. Бакъгун цадахъ гуро гвангъарал мугӀрул, магӀарул мацӀ ичӀищ гьечӀо дие дол. Кварачелалъ гуро ралъдал гуч бугеб, гьеб гӀатӀидабула гӀагарал бакъанас. Халкъалъ, чияс, инсанас ккураб буго дуниял. Гьедин хутӀаги нилъ, чӀахъаги магӀарулал. Машаллагь, Ражабович, хӀалчӀахъаги, Бугьачин, нужееги къуватги ресги кьеги, нилъерго мират бигьазабизе, гьеб нухде бачунезе, хӀажаталъул квер кьезе. Дуниялалда батиларо нилъер Дагъистан гӀадаб гӀажаибаб улка. Рорхатал мугӀрулги, гӀатӀидал авлахъалги, хъахӀилаб Каспий ралъдал карачелалги, худулел гӀуралги, гӀемерал миллаталги, гьезул мацӀалги цере чӀола гьелъул цӀар бахъарабго. Дагъистан ккола нилъер щивасул гӀахьалаб рукъ, вижараб ракь, эбелаб ватӀан, цадахъаб гъасито. Мун дир гӀумруялъул нухлул ахалъи, мун дир гӀумруялъул нухлул тӀаралъи, мун гьечӀони дие кӀваричӀо гӀумру. Лъимер инагьдула эбелалъухъе, ГӀолилав угьдула абуралъухъе, амма дун угьдулеб бакӀ гьекъун хадуб, дир ракӀалъ ахӀула дур цӀар, Дагъистан. ХӀурматиял магӀарул, ракь цоял, мацӀ цоял, би цоял, авар мацӀалъул къо кӀодоги гьабун, нилъее кечӀ ахӀила ПатӀимат МухӀаммадхӀажиева. Ханкал ПатӀимат. Гьанир гьаруна, гӀуна ва хвана нилъер цересел имамал. Гьез цӀуна нилъее Дагъистан, Дагъистаналъул мацӀал, гӀадатал ва гӀамал. Гьединал магӀарулазул рахъалъ Расулица абуна: «Бакъалъул тӀугьдузул тӀокӀкӀараб лъадал, тӀагӀамал пихъазул гӀазизаб ватӀан, мун гӀицӀго гьез гуро бечедаб бугеб, бечедаб буго мун дурго гӀадамаз. ГӀадатаз, миллатаз, мацӀаз кучӀдуца, рокьул биценаца, кьалул харбаца, хабзалазул заназ, хунжрузул ругъуназ, хасго гӀадамазул лъикӀаб вацлъиялъ». Гьанже рагӀи кьела цӀияб гӀелалъе, РахатӀа Ахалъул нилъер шабасе. Нужерго гьунарал гьурщи нижее хӀайран гьабия цо гьаб сверухълъиго. РахатӀа ясе Ахалъул лъимал ахӀулел руго цере, жидерго цере рахъингун. Къабуларе. Дагъистан, ВатӀаналъул гъотӀол йикӀинаб гӀайкьел, гӀаммаб хъизаналъул мустахӀикъав вас, дир михъа кьурарав кьаву багьадур, кьибил гурхъарав, чадур якӀарав. РакӀ лъикӀаб кучӀохъан, кепаб зурмихъан, ракьда хӀехъ бабаяб лъикӀаб кьурдухъан. Мун дир чорхо рухӀел, каранзул бухӀи, дир угьулеб хӀухьел, дир рекӀел чӀухӀи, тӀанчӀазе бокьун жидерго бусен, бартуй бокьун жиндирго русен. Амма дир бокьулеб бакӀ икъун хадуб, дир ракӀалъ ахӀула дур цӀар Дагъистан. Кинидахъ кечӀ. Дир мацӀ букӀинароан, дир цӀар букӀинароан. РикӀкӀад сапаразда дида нух къосинаан. Дида рокьи дигӀан ракьалда лъалароан. Эбел, дир кинидухъ кучӀдул ахӀичӀолани, хӀанчӀаз рачунеб бакъна чвахулеб цӀвадал гьаркьал, цӀадухъ шадалъул тӀам, тӀамхазул кьерал махӀал. Гьадин лъаз рукӀинчӀо, гьадин ричӀчӀилароан, эбел, дир кинидухъ кучӀдул ахӀичӀебани. Дир дуниял гӀумру гӀагарлъиз букӀинчӀо, гӀадан хвела хадуб хиралъиз букӀинчӀо, даимлъиги цо къоги дилъ цолъиз букӀинчӀо, эбел, дир кинидухъ кучӀдул ахӀичӀебани. Гъоркьина гьаб гьабуна рикӀкӀад магӀарул росулъ, магӀарул ясазул хӀеренаб квер, гьамахал квасаз букӀананиги къвакӀараб бихьина, тӀад ратӀуна гьел, гьеб дур гьунаралъе, гьеб дур цӀаралъе, цӀабадиб кенчӀолеб гьеб дур черхалъе, магжилаб багьадур, гьаб рекъолеб куц, божулеб цӀумалъе куркьби киниги, амма маргъал гьечӀо ярагъги бахъун, нахъаги рехун, уна гьужумалъ, тушман данде чӀвайгун, гьаб гӀодоб тӀама. ГӀадлу лъикӀаб бихьи. Дуе ахӀулеб кечӀ дуда рагӀизе, магӀна бухӀи, билъул дуда бичӀчӀи, ретӀа буртина цӀад балеб мехалъ. ЦӀакъина макьу бачӀина духъе, ретӀа буртина, гьалъ дуе бичина, дир мугӀру улка, дир Кавказалъ, ракъила цӀадазул рагъул цӀар, цӀар бугила партизаназул, полкзул камилал комиссаразул, карахъ цӀа гьазул шагӀирзабаз, биччан федел гӀебал дургъуздуде, къавараб буртина тӀад рехе. Ай, дур хӀалчӀахъиял михъал рижар! Лезгинка. Бихьа тӀил кьекьабизе, кьурабазул лъимал нахъе-нахъе кьай. Гьаб тирулеб бугеб дуниял бакӀлъи, Дунго цадахъ кьурде кьин щиб берберцин. Кьабе абе къалил, хьулел гьезул марг, щвел гьабиз гьабе гьаб гӀаламалъул. ГӀуру карачулел кинабго хӀачӀал, кечӀ ахӀи абе, хвайчӀан абе. Цо гьанив, цо дуба, цадахъ кӀиябго, дуй накаби чӀвала мутӀигӀав вугин. Хъат-хъат гьарсас, хъат-хъат гьарсас, гьанже балагьилин щинса ккалаян. Дур рархатал кверал кий йочӀуней, космосал тӀишрул къачӀалейге. Къо лъикӀ рокьул гӀалам, дуда хадув дун дуниял ахада тун вожина цадахъ. Хъат-хъат гьарсас, хъат-хъат гьарсас, гьанже балагьилин щинса ккалаян. ХӀалчӀахъадал гьудулзаби рачӀа, нилъеца киназго цадахъ чӀвараб хъаталдалъун кӀодарилин ал ритӀичал. Кидаго нилъер миллат берцинабизе чӀаго хутӀаги, хӀалчӀахъаги гьезулги, гьезул яси-ахазул нухмалъудур ругелги. Гьудулзаби, жакъасеб данделъиялда нилъер хаслъи буго, гӀисинал лъималаца берцинабизе буго нилъер данделъи, нилъер хӀакълъунго. КӀудияб рохелги кӀудияб чӀухӀиги ккола щай-щай гурелъул, нилъер лъимал руго аслиял чагӀи, нилъер миллат цӀунизе бугеб, гьеб цебе бачин ругел. Иргадулаб рагӀи кьун дие бокьун буго цере ахӀизе мунир росдал ясли-ах гьимиялъул ритӀичал лъимал, рачӀа нилъеца чӀвараб хъаталдалъун гьелги къабуларилин. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Лъаларо, МухӀаммад, цогидазул иш, амма дица дирго рахъалъ абила. Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хвейги дун жакъаго жаниб ракӀ вагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани, дир лъималахъа? Щай дир магӀаруллъи магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? бащана Чебурашкалде, театргун щун руго гьаб гьоболлъухъе. ГьитӀиназул гьунар къабул гьабизе хӀадуре киналго, сценка бихьизе. Нилъ магӀарулал руго, мацӀги магӀарул буго, жий магӀарул мацӀалъул тӀаба-щуял руго. Рохула кидаго дур ясаздаса, рохула кидаго дур васаздаса. Азарго мацӀ кканиги, гьаб эбелалъ кинилан, ахараб кечӀ кӀочани, дир гӀадан рахъинаро. Здравствуйте, бабушка! Вай, меседо! Вай, Калимат! БикӀусарал, кӀодол, меседил гарал! Нуж гьанире щала ругилан бабаца ахӀараб, божунго йикӀинчӀо хадун. Вай, нуж бабайги дадайги теял, бабал тӀанчӀи! РачӀая, рачӀая цо гӀодор чӀезе, рачӀая цо. КӀодол, гургинал гургучал. Как дела, бабушка? Какали дица ахӀарабго бан букӀара. АхӀизецин ахӀичӀониги бан, цониги какги кколаро. КӀодол горгочал. Баба кие арай? Мама уехала отдыхать. Вай, мамайищ дир тӀанчӀи, мамайищ тӀанчӀи, рачӀая цо, ханая цо мамаги. Не хотим. Канай, канай, дир тӀанчӀи, канай. Щиб хӀал буго нужер? Йо, Асият, ва Асият, ячӀа чӀири. Васасул лъималазе тилмач гьабизе кколеб бугин, ячӀая цо. Щиб кӀодо? С приездом! Асият меседу, Калимат меседу, с приездом! Ой, приехали, ой, мои красавицы, мои хорошие, родненькие. Как же вы выросли! А я вас вот такими маленькими помню. Здравствуйте, но я не Меседу. А кто? Марина. А я не Калима, я Катя. Ой, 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 вы уже имена поменяли. Ой, а я вот вам молока парного принесла. Фу, оно у вас навозом пахнет. У вас что, денег нету его в магазине покупать? Вай, щиб жо илая, дида гьалги ричӀчӀулайчӀо, гьазда дунги ричӀчӀулайчӀо, Асият. Вай. Гьазе къваригӀараб жо щиб буго, Асият? Вай, кӀодо эбел, гьал шагьаралда эндал цӀаралги хисун руго. Гьазе нилъер гӀахьал ракь бокьулеб рагӀуларо. Гьаз босулеб рагӀула тукадул ракь гьекъезе. Щиб жо илая, Асият? ЦӀарал хисул ругелия? О, цӀарал хисул ругелия. Ва бабай, ва дадай, щибдай гьабила дир дарай дур гурдеялъе? Йо, Асият, дир росасул цӀар ХӀамзатил МухӀаммадил Григорий Михайлов абизе бегьилищ чӀири? Бегьилароха, кӀодо, бегьиларо. Вай, дир эбел, Калимат гурищ йикӀарай? Катя щиб жо чӀири гьеб жо? Гьаб замана халкъги хун буго. ГӀаданлъиги тӀагӀун буго. Дирго эбел, хоб бихъун, хоб багъан къватӀи гьачӀинищ жо. Щай, лъимал, щай нужеца магӀарул мацӀги, цинги магӀарул цӀарги хисизе кколеб? Нилъерго Дагъистанда цӀар рагӀарав ХӀамзатил вас Расулил рагӀаби щай кӀочене риччазе кколел, Асият? Гьал рагӀаби гури, кӀодо гьел, дица гьеб цо бицилин. МугӀрул тун авлахъалде, рахъунел магӀарулал, магӀарул цӀарги мацӀги гьарула цадахъ босе. Йо, Асият, босулеб гьечӀо, цӀаралги хисулел руго, мацӀги тӀагӀинабулеб буго. Дун гӀурус мацӀалда дагӀба гьабулел гӀадан гуреха, Асият. Дие цӀакъ бокьула, лъазабе, гӀурус лъазабе, энгилец лъазабе, немец лъазабе, грец лъазабе. Гьеб дир щибниги дагӀба гьечӀо. Нилъерго дуниялалдаго цӀар рагӀарав ХӀамзатил Расулил мацӀ кӀочене тезе бегьулищ? Бегьиларо. Бегьилароха, кӀодо, бегьиларо. Гьединлъидалха гьел нилъер поэтаца хъвалеб буго, мацӀги кӀоченчӀого букӀизе хъвалел руго кучӀдул. ЦӀуне, лъимал, авар мацӀ, эбелалъул рахьдал мацӀ, Шамил имамасул мацӀ, ХӀамзатил Расулил мацӀ. Гьеб мацӀалда ахӀана МахӀмудица саринал, хъвана гӀумрудул дарсал КӀудада ХӀамзатица. Малъе, эбел, рахьдал мацӀ, чӀухӀараб халкъалъул. ГӀусман. Гьалеха, лъимал, бихьулищ, гӀажаибаб жо буго, гьадинго берцинго кӀалъалел руго гьал магӀарул мацӀалъ. Щиб гьабизе гӀурус мацӀ гьазие? Гьалеха, бихьули, магӀарул мацӀ кӀочен тез бегьули? Кинаб мацӀалъ кӀалъаз ккола? Йо, Асият, дица гьазие гьарун рукӀана тӀагърал. Бихьулищ дида, я магӀарул мацӀ лъазе дихъе рачӀун гьечӀо, дица гьазие гьарун тӀагърал. Гьал жал гӀисинлъун руго гьадигӀанаб заман. Гьанже рачӀизе руго, кӀодо гьей, гьанже духъе санай магӀарул мацӀ лъазабизе рачӀизе руго, кӀодо гьей. Йо, Асият. Йо, Асият, дица гурищ, жакъа къотӀноеги ун, гъоясан къотӀосан лъенги цӀун тӀаде ячӀун мехалъ гурищ, Асият? КӀиго бихьинчи вугоан гъора кӀалъалел. Дица абуна, дида бер чӀарабго, урана цояв. Дица абуна, ле, ГӀалибулат, гьодов чиясе щиб чӀван къваригӀун букӀарабил гьикъилари? Гьас абулеб буго, ле, гьаб магӀарул мацӀ дила нахъе бахъизе бугила. Ва, бабай, бабай, гьеб щиб жо, кӀодо? Дида цӀа бачӀана, дир ццинги бахъана. Дица абуна, ёхъ бахъилароха, бахъун хӀехьелароха. Валлагь, хӀехьелароха. Гаргадараб эбелалъул рахьдал мацӀ. Машаллагь, гьай, чӀахъаги, босаги. Гье, Симу, гьале тӀубараб залалда абулеб буго, бице, улбул, бице, дадаби, лъималазе рокъоб магӀарул мацӀ. Гьаб нилъерго мацӀ дуниялалдасан биличӀого букӀизе, тӀагӀичӀого букӀизе. Гуро, гьитӀинаб гьечӀо, гьудулзаби, Дагъистан, гьелъул борхалъиялде раха гьедин абулел. Релъухъе гьечӀого рохизе лъалел магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Босе нилъерго мацӀ, гьарула нужеда. Машаллагь, цӀакъ жакъа къожани хӀажатаб цее рахъинги. Дурдухъабазул гор гӀатӀидаб гьабе, бакъ ясли-ахалъул бакъде буссазе, гьарула хатӀабу, къабул гьабеян нилъер гьитӀинал ясалгун яцал. Ай, хӀалчӀахъиял. Бакъ яси ахалъул бакъо кунчӀиядал гьитӀичал. РачӀа нилъеца чӀвараб хъатадалъун цоги кӀодо гьаризе. Щибаб халкъалъулги гьеб халкъ чӀухӀарав шагӀирасулги поэзия гьеб ккола. Халкъалъул рухӀги, яхӀги, тӀадегӀанлъиги, кӀодолъиги, гъварилъиги, гӀатӀилъиги борцунеб роценлъун. Дагъистанги дагъистаниялги, магӀарухълъиги магӀарулалги кӀодо гьабураб гуреб, тӀокӀаб батӀияб хӀухьел угьичӀо Расул ХӀамзатовас. Гьес рагьана дуниялалъе Дагъистан, гӀатӀид гьаруна гьелъул гӀурхъаби. ГӀаламалда лъазабуна гьелъул ракӀги гӀакълуги. ХӀамзатовасул «КечӀ», «Эбел» нилъее цӀализе буго РахатӀа школалъул цӀалдохъан Исупхӏажиева Разиятица. Къабулае. Расул ХӀамзатов. «Эбел». Испанияз мадре, гӀурусаз мама, инглисаз mother, нилъеца эбел. Азарго мацӀалда гьаб къокъаб рагӀи рагӀула ахӀулеб цого бухӀиялъ. Абула унтулез рортун унеца, эбелалъ рачун жал кквелел киниги. Абула чвахулеб гӀоралъ росулез, тӀаса лъугьайилан гьарулеб гӀадин. Кверазда рахарал рахсазул гьаркьас гьеб цӀар туснахъ рокъоб такрар гьабула. Гуллица борлъ кереналда тӀад кверги лъун холелъул гьеб цӀар ахӀула. ЦӀамгӀалаб магӀица бухӀараб биялъ, рахӀат гьечӀеб ракӀалъ, кинабго черхалъ. Дицаги кидаго, кие щваниги, щурула, ахӀула: «Эбел, эбела!» ТӀаса лъугьайилан, ургъел ккогеян, кинабго лъикӀ бугин абулеб гӀадин. Испанияз мадре, гӀурусаз мама, инглисаз mother, нилъеца эбел. Азарго мацӀалда цого бухӀиялъ ахӀула къадруяб гьаб къокъаб рагӀи. Саният, мун нижер булбул хӀинчӀадай, бихьизабе гьунар гьалбадерда. Дур гьаркьихъ гурхъарал гӀемерал руго, ячӀа цевегӀан, босе микрофон. Нолъ макьилъ вихьана кьалдалъухъ лъукъун. Кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго цолъарал, рагьалда гьодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан. ТӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къо лъикӀилан дица сухӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагьуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холеб буго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе, я йокьули гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьеле гьеб мехалда борхалъудасан нохолазул гьаракь рагьана дида, гьез бицунеб буго ах, хур-хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен роцӀиналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу чвахана, бадиса къватӀиб къана, данде цаби вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, киналго черхалда лъикӀлъана рухнал. Лъаларо, МухӀаммад, цогидасул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракьа гьун. Нилъер Дагъистаналъул дуниялго цӀар рагьарав хъвадарухъан, шагӀир Расул ХӀамзатов. Хириял гьудулзаби, иргадулаб рагӀи кьун цере ахӀула бахлъадерил ясси ах, ицц, гьелъул гӀахьалчагӀи гьитӀичал гьари буго нужеде цее рахъеян. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракьа гьун. РачӀа авар мацӀалда цӀализе, лъазабизе, нилъерго миллаталъул тарихалда раккизе, цинги гӀагараб мацӀалъ цоцазда гаргадизе, халкъалъул къисматалъул къадри батӀа бицила. Краснодаралъул улкаялъул картаялда руго. МагӀарул мацӀалъул щибаб кӀудияб, рагӀалда кӀан гьечӀеб гӀатӀилъи буго. Цо рагӀи абидал ракӀ рагьун унеб, цогидаб абуни гураричӀо. Дида кколаралда камурал васал, кирго рукъун гьечӀин, кьанабал гьечӀин. Дова борхалъуда хъахӀизабун, хъахӀал къункъазда сверун ратилин. Малъе берахъдал мацӀ, дил умумуз бицараб, улбуцаги бицунеб, урхъуладухъ авар мацӀ, малъе берахъдал мацӀ. Гуро, битӀинаб гьечӀо, гьудулзаби, Дагъистан, илъул борхалъиялде ваха идив абулев, ахал тӀогьода руго, тӀогьал аздада руго, гьатӀидаб Каспиялда гумихьи долел руго. РахатӀа школалъул цӀалдохъан ГӀабдуллаева ФатӀиматица къабулае. Расул ХӀамзатов, «Авар мацӀ». Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат мацӀ, адаб кӀочӀое лъураб, ахир рокьуе гьечӀеб. Ахъан киниг икӀарал албаназул наслаби, агьан кучӀдул ахӀарал Азиялъул бахӀарзал. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб авар халкъ, Африкаялъул хӀанчӀаз август амулел тӀохал, ахада гъварилъуда анцӀ-анцӀ хъудулел лъарал, айгъир квачӀида чӀарал АхӀулгохӀалъул тӀогьал. Ассаламу гӀалайкум, аваразул лебаллъи, амузгиязул хвалчен, Ахъбердиласул рачлихъ, армяназул пашманлъи Арарат мегӀер буго, аваразул пашманлъи авар мацӀ лъачӀел лъимал. ГӀакълу. гьоркьучи, суратчи мусалмандаци, тарихчи, прозаик мусалмандаци гьарула вачӀаян гӀакълаби кьезе, дур насихӀатазухъ урхъун ругин ниж. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял дир районцоял, унго-унго бахӀарчиял магӀарулал, дицаги кӀодо гьарулел, кӀудияллъун дида кидаго нуж рихьулел, магӀарул мацӀ. Гьанир жанир рачӀаразул цо берцинлъилиги гьайбалъиги рихьулел, гьал хасго гьал гьитӀичазул ретӀун бугеб формаялъ чӀаго гьабулечӀищ нилъер миллаталъул парталги, нилъер миллаталъул мацӀги, цӀарги кинабго. Лъимералъул мугъалъул байбихьулеб инсанасул гӀумру гьабизеги, гӀумрул жаниб мацӀги, цӀарги бижунеб. Хал гьабе нужеца, гьаб дуниялалда гьечӀо цониги миллаталъул мацӀ гьаб магӀарул мацӀ гӀадин кӀодо гьабулеб. Ункъо батӀияб къагӀидалъ абула нилъер мацӀалде. Мисалалъе босани, тӀоцебе рахьдал мацӀ. Рахьдал мацӀ щибха гьеб? Эбелалъул карандаса нилъее кьураб мацӀ. Гьеб рахьдал мацӀалъ гӀезарал руго нилъ кинидахъ ахги бачун, кинидахъ халкъи курдулги ахӀун, туркабиги ахӀун. Гьениса бижуна бахӀарчилъи, эбелалъул карандаса киндаго гӀун бачӀуна нилъее. МагӀарул мацӀ кӀиабилеб. МагӀарул мацӀ щибха гьеб? Гьеб буго Болъихъ районалда бугебщинаб мацӀ, нужеда лъалаха, гӀандаделги, гъодобересулги, балхъаделги, инхересулги, мунисазулги, магӀарулазулги. Гьеб кинаб жо бараб мацӀалде абула магӀарул мацӀ. Авар мацӀ щибха? Авар мацӀ гьеб буго Расулил мацӀ, адабияталъул мацӀ. Гьаниб гӀемерисезда лъаларо адабият абураб жо. Гьеб буго литература абураб жо. МагӀарул мацӀалъ гьедин абизе ккола. Культура абураб жо буго маданият абураб жо. Гьеб кӀиябго жо кидаго бухьараб букӀана нилъер. Адабиятги маданиятги магӀарухъ кидаго тӀегьараб букӀана. Литературный мацӀ буго нилъер. Абула цогидал нациялъ, гьанир рачӀарал русазги абула, гьанир рачӀарал рагъухъабазги абуна, киназго абуна, лъабабилев чи шагӀир вукӀунила нужер. ШагӀир абураб жо, лъимал, щиб бугеб лъалеб нужеда? Поэтила абураб жо. Нужеда кколеб буго ракӀалда гӀурус гурун рагӀаби рукӀунарила. Нилъер бечеда цӀакъ къуватаб мацӀ бугеб буго. Лъабабилев чи шагӀир вукӀун руго. Щибаб рокъор жаниги руго шагӀирзаби. Нух хъвачӀого таниги. Гьединаб тарих бечедаб мацӀ буго нилъер. Бол мацӀ. Гьедин рагӀи дуниялалда гьечӀо. Бо абураб лъазе ккелаха. Бо — это войска. Нужер гьал лъималазе бичӀчӀине. Бол мацӀил абиялъул магӀна буго, бодулъ мацӀ рагъизе кколеб, ватӀан цӀунизе кколеб, жиндирго гъансида цӀунизе кколеб мацӀ. Гьеб лъазе кканани, бол мацӀ лъазе ккани, магӀарул мацӀ лъазе ккола. Авар мацӀ лъазе ккола. Гьедин цӀунараб буго Дагъистан авар мацӀги бицун. Дида ккола ракӀалда, гьеб бол мацӀ гӀураб буго гьаб Болъихъ байбихьун. Щай? Щай гурелъул, Болъихъ абураб гӀаги бугелъул, бахӀарчи цӀар бижараб. Бо. Войска, лъалхъи, бо лъалхъулеб бакӀа. Мисалалъе босанани, тарихалда жанир раккараб мехалъ, умумуз бицараб къагӀидалъ, дица гьеб тарихи журналги хъвалелъул, дида гьеб цӀакъго лъикӀ лъала, гьадаб ЦӀолодасул мугӀ ГӀахьвахъ районалъул гьадаб тӀад бакулеб буго мугъ цӀа. Гьеб цӀа бакараб мехалъ, гьаб сердубаса бихьула, цинги гьеб бихьизин арого дун, гьелъие гӀолги щида бихьула. Гьадабаса бихьула ЦӀумад районалъул росаби, Гумбет районалъул росаби, Хунзахъ районалъул росаби, гьаб ГӀахьвахъ районалъул, чачаназул тӀалъи, гӀандадерил рахъал, цинги дузда бихьараб мехалъ, дузда лъала гьадаб бакараб буго цӀа АхӀуд рахъине. АхӀуд рахъун рачӀунеб буго бо лъалхъулеб бакӀ, Болъихъ бакӀалда. Гьанив вачӀарав чапарас цадахъ цинги Дагъистан цӀунизе уна къватӀир. Гьединаб бахӀарчи мацӀ буго нилъер, гьеб мацӀ цӀунизе ккола нилъеца. Гьеб мацӀ цӀуничӀунани, Аллагьас кьураб мацӀ буго гьеб. Гьеб цӀуничӀун нилъее Аллагьасда къанал рехула ва Турцияда гӀадин ккараб жо гӀадин ккола. Дица кьураб мацӀги цӀунуларел, дица кьураб цӀарги цӀунуларел, нуж цинги кинал чагӀила абун. МацӀ тӀагӀинабиялъ гӀайиб щал ругел? ТӀоцерисан иргада эбел-эменал руго. Рокъоб мацӀ бицунеб толеб буго лъималазда гӀурус мацӀ. ГӀурус мацӀ лъаларев чи гьев чи гуро. ГӀурус мацӀ лъалев ккола, гӀурусаз цадахъ ругел нилъер вацал руго, нилъер умумул гьадаб ватӀан цӀунун хана, бахӀарчил къагӀид хана. КӀудияб ВатӀанияб рагъда 90-абилеб соназ, 99-й год, лъани букӀараб жо, гьасиназда лъачӀони, чӀахӀиязда лъазе ккола. Нужеда мацӀ лъазе ккола магӀарул. Эбел-инсуца гьабизе ккола тӀалаб лъималазул мацӀ малъиялде жаниб. Учителас малъилари, учительзаби рукӀине ккелари, учительзаби тӀадги рехун гьеб данде ккола. Гьезие щиб кьола бугеб? 2 сагӀат, 3 сагӀатцин гьечӀеб. Дарсал кьезеги малъун, лъималазда малъуларо. Жакъа 20-й, 20-абилеб, 25-абилеб соназ байбихьун буго нилъер гьаб Болъихъ районда школаби гӀуцӀизе. Гьеб жо кколаха жакъа чан сон лъун, 100 сон бахун бугичӀи? 100 соналъ Болъихъ районда школаби рукӀун руго. 1000 соналъ цани рукӀарал, 2000, 3000 сон цере рукӀарал, нилъер умумуз цӀунулеб буго гьениб щокӀизе магӀарул мацӀ, гьаб 100 соналъ жанцинги магӀарул мацӀ хӀажат гьечӀел ахӀдолел руго. Кинал рукӀун руго гьединал? Гьедин рукӀине бегьуларо. Лъималазда малъизе ккола, турукабиги кьун, чаралъе гӀелелиги абун, эбелалъ лъимер толеб буго ба, гъуцӀан гӀелела. А гъоба жаниб бихьизабулеб квешлъи, гъоба жаниб бихьизабулеб гӀахьучӀал, воспитание гьечӀо. Цониги эбелда лъаларо, жакъа гӀун ячӀун эбел лъаларо, кинидухъ ахӀулеб халкъияб кечӀ, кинидухъ бицунеб турки. Эбелда лъаларо зикру бачине. Эбелда лъалеб гьечӀо, лъимер бегӀердизе лъалеб гьечӀо, угъулъи угъу бачине лъалеб гьечӀо, даже киницин хӀажат гьечӀо. Гьедин гьекӀонги хъале эбел. Эбел йигин ккола лъимал малъун. А бихьинал щиб руцинги? Бихьинал сердохъаби руго, гьел те жалго. Дореги гьанирги уна хъатаздаги хӀалтӀулел, гьанир доро рукъалъул гъанситу берцин гьабулел, рукъалъул мацӀ бицунел чӀужугӀаданил. Амма нужедаго чонге, гьал лъималаз метерисеб къоялъ ине гӀасруги, ине заманги, ине гъурщиги нилъее баркала кьезе гьечӀелъи. Цо мисал бачина. ГьитӀинаб мехалъ цо яс гьитӀинаб кодоб ножницаби, кьмахги ккун. Гьагъ яс, цас эбелалъ бахъун буго, бер жо бахъилин, хӀинкъун, дин тункилин. ГӀодуниги гъояс, чӀирчӀидуни хъагъаз гъулъухъ тун буго. РакӀалде гьечӀолъул бер бахъун буго. А кӀудияв гӀураб мехалъ гъоясалъ абун буго эбелалде. Гьаб бер бахъун буго дир гьадин-гьадинилан абун. Мун гӀодун чӀечӀого дир яс духъ тун букӀанаха дица кьмахъилан. Жакъаги гӀодилищ ятизе йикӀана дунилан абун буго. Гьаб бер бахъи ду, гӀурмалъ гӀодуллъун гьеб буго дуца дун, лан абун. Бихьуни эбелалде бачӀараб гӀайиб. Гьединаб къагӀидалъ гӀайиб чӀаси буго гӀун бачӀунеб эбелалъ, 100 сонасе хадуб, нужеца малъичӀунищ Аллагьас цебе гьединаб лъикӀабизе буго, гьез малъичӀунищ нижеда мацӀ гьелеб. Турукабиги кьун ругьунарулеб. Гьелъ цӀуне магӀарул мацӀ. ТӀалаб гьабе магӀарул мацӀалъул, магӀарул гъанситу берцин гьабе. Жакъа гӀандадерициги гъодоберсазеги мацӀ ун буго магӀарулсасе лъикӀ. Жодорго рахьдал мацӀ. Дозда абизе бегьуларо щиб булебилан. Дозги жодорго мацӀ буго, мун магӀарул мацӀ лъазабизе ккола. Цебе лъимал нужеда лъан бугин, газеталда цо статья бахъуларо гӀурус мацӀалъ. Гьанже бихьул дицацин статья абурай хӀалтӀизаб магӀарул мацӀалда макъала ил абуладе. Тасдалъул пачалихъалъул лъазабицин гӀурус мацӀалдасан руссинарун рахъулаан, чӀахӀиязда лъазе буго. Гьединаб берцинлъида, гьединаб кӀодолъида букӀана магӀарул мацӀ. Гьанже нилъ ругьунлъун руго. Гьаниб формабиги ретӀана, гьаниб цинги гьадинал данде руссиналги гьаруна, гьадинал цинги магӀарул мацӀ цӀуйла ахӀдолел, ущибги гьабуна, химиялъул гъоб цо шушбуца жаниб буго, тӀаса берцинал шушби, жаниб хими бугел, гъоцӀерелъинлъун руго нуж. Гьаниб жаниб магӀарул мацӀ цӀунел ахӀдол рукӀущарго гӀурус мацӀ бицун. Гьагъаб гъоркь хъамуг жо бихьулха, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хайги дун жакъа жани ракьа гьунила. Гьаб буго хьами. Нилъ ин руго гьеб хьамилъун нухтӀаса дорехун. МагӀарул мацӀги хвела, цадахъ нилъги хвела. МагӀарул мацӀги тӀагӀина, нилъги цадахъ хвела. Гьелде биччаги хвела. Аб Расул ХӀамзатовасул хьами аб жо гуро, нужеда мекъи бичӀчӀунги гьеб. Гъолъул магӀна нужеда бичӀчӀине ккола. Ине гьечӀецин нилъер магӀарул-мацӀ хвезе батана, хайги нижил абулеб буго, ине нилъер наслабиги руго, цинги щиб букӀина? Гьеб гури буго. Гьелцинги мацӀ унел гӀолохъаби. МацӀ нилъер гьечӀунани, гьеб буго миллат гьечӀеб къавм, доба Африкалда гӀураб. МацӀ нилъер цӀуничӀунани, нилъер талихӀ къона, нилъеда рогьо бала хилип чагӀила. Сахлъи кьеги нужее, рохел кьеги нужее. Дие ахиралда абизе бокьун, баркала, ПатӀимат, гьадинаб тадбиралда гӀуцӀиялъухъ, рохел гӀемер гьабеги, сахлъи кьеги. Баркала, Салман-баци, хӀалтӀухъеги Аллагьас кидаго гӀун бачӀунеб гӀелалъ гьедин гӀакълабиги кьезе, малъа-хъвайги гьабизе, дуца малъарал рекъон бищун гӀисин-синазеги къуватги ресги кьеги нилъерго гӀагараб рахьдал мацӀ цӀунизе. Роржун рачӀун руго болъихъа хӀанчӀи, нилъер ракӀ чучине рекӀелгъеялъе, хӀатӀида тӀадагьал, гьуркьбал биричал, жалгоги берцинал мокъокъал гӀадал. Кире ананиги щибаб къесалда, лъихъаго нахъ ккечӀел хӀетӀе таричӀел, тӀоцебесеб кьерда даим хутӀаял, къабул гьабе салам кьурдухъабазул. ХӀалчӀахъаги, хӀалчӀахъаги, кӀудияб баркала, хириял гьудулзаби. Гьазир рагӀи кьеял цебе нужее кьезе бокьун буго цо суал, дидагоги лъалареб букӀараб цӀияб рагӀилъана жакъа. Ланкъ-ланкъин сунде абулеб? Я, гъари, недан хехго жаваб щолин хьолго букӀинчӀо. Бокьун гьаб сагӀаталъ цере ахӀизе ансадерил росдал Ланкъ-Ланкъ ахалъул Расулил шигӀраби цӀакъго хирияй Рашидовналъ нилъее цӀализе буго киназего къиматаб гьесул «Авар мацӀ» абураб кечӀ. Гьари буго къабуларе, Ланкъ-Ланкъалъул жамагӀат. Расул. ХӀамзатов. Авар мацӀ. Нокь-макьилъ вихьана кьалда лъукъ-лъукъун, кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда гӀодов кколев дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго ганчӀазда тӀасан. ТӀарамагъадисеб къвал балеб буго, къолъ йикӀилан дица цо гьаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цоцаз сверухълъиялда. ГӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀдола, гӀицӀго ахалъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго хадур гӀодизе, я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро. Берал къанщулелъул тӀаде къулизе, я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьале гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах-хур хералъул, исана букӀинеб магӀишаталъул, кьерхен-роцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, пуланав ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀиб, къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда лъикӀлъана ругьнал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракь кьвагьун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дун кӀудияб пикру гьитӀин гьабизе гьитӀинаб рукӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеялда авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Амма гьал кьурабалъ улкаялъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда, черхалда борчараб рачел кинигин. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго, киниги гьулакги кӀикӀана нилъер. Гьеб мацӀалъ рокъоса унеб мехалда, нух битӀагийилан абуна гъурбуз. Гьанже нухалги тун рокъоре щвейгун, щиб, цойги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Дун гьедин батани магӀарулазе, бищун ахирияв поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасралъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул. Гьел нилъер магӀарул мацӀалъ кинигин киданиги дида ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дунял, дунялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀараб куцалъ, кинабго рахъалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо, МухӀаммад, киве дун хвелев, амма хоб бокьила гьаниб букӀине. Щиб лъалеб, хабада цересан унел, цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб. Гьанже рагӀи кьела кьурди кечӀ хириял ансадерил цӀалдохъабазе. Рахьдал мацӀалъул къо кӀодоги абун, рачӀа, магӀарулал, цолъизе жакъа, жинда жаниб къуват, къадру цӀунараб, цӀар араб авар мацӀ цӀунизе цадахъ. ГӀемерал санаца нилъер умумуз цӀунараб хазина, магӀарул калам, кинидахъ тӀоцебе нилъее бицараб, берцинаб, чӀухӀараб, къиматаб калам. Баркала, хӀалчӀахъеги, ясал. Авар мацӀ бокьулей, къимат гьабулей, РахӀатӀа школалъул ПатӀиматие изну кьолеб буго цее яхъине. Залму Батирова, «МагӀарул рагӀи». Дир магӀарул рагӀи, дир гӀагараб мацӀ, дуда жаниб дунги, дир гьаб рокьиги, дуда жаниб чӀухӀи, дуда жаниб къартӀ, дуда жаниб бухӀи, дуда жаниб яхӀ. Дур рагӀабалъ къуват, къуркьи лъалареб, дир магӀарул миллат нахъе цӀунараб. Дур рагӀабалъ чӀухӀи, АхӀул-гохӀалъул бицен дуниялалда рагӀизабураб. Мун дие гъветӀ буго, гъуждул риццатаб, кьалбал тарихалъул тӀинде риччараб. Дур рагӀулъ гӀумрудал философия, гьаб гӀумру нижеда бичӀчӀизе лъураб. Дир магӀарул рагӀи, дир гӀагараб мацӀ, рекӀелъ къараб цӀерда цӀаял ракулеб. ЯхӀалъул къебелъул къачӀан бацӀцӀараб, къвакӀарал умумаз ирсалъе тараб. Дида дулъ бихьула халкъалъул магӀу, нилъер ургъел гьечӀез тӀинкӀизабураб. Дида дулъ рагӀула бахӀарчияб кечӀ, дур пандрил накаби, щвантӀихалъул сас. Дида дулъ рагӀула ургъалил гъугъай, биххун щущан ине миллат тиларин. Дида дулъ рагӀула бухулеб цӀумур, цӀуне рахьдал мацӀги Дагъистангин. ГӀенекке, дир вацал, гьеб цӀурмил гьаркьихъ, нилъерго АхӀулгохӀ билунгутӀизе. МахӀмудги ЧӀанкӀаги, ХӀамзат Расулги наслабазе цӀунун нахъе хутӀизе. ХӀалчӀахъаги, кӀудияб баркала. Заира, хӀадуре тӀаде яхине, дурго пикрабазул гъунал рикьизе, районалъул мухбир гьанже дур ирга, авар мацӀалъул бицун кӀалъазе. ЛъикӀ ратарал хӀурматиял ракьцоял, хириял районцоял. Жакъа нилъеца кӀодо гьабулеб буго дуниялалдаго халкъалда гьоркьоб рахьдазул, мацӀазул къолъун чӀезабураб къо. Нилъер районалда гӀицӀго магӀарул мацӀалъ гуребги, кӀалъала-балъхъадирил мацӀалъ, гӀандадирил мацӀалъ, гъодовирсазул мацӀалъ баркула гьездаги гьезул рахьдал мацӀазул къо. Жакъа кинацаго бицана гьаниб Расул ХӀамзатовасул «Метер магӀарул мацӀ холеб батани, хвайги дун жакъаго жаниб ракӀ кьогьунин» абурал рагӀаби. Дие бокьун буго, мацӀ цӀунун, нилъер улкаялъул цӀар цӀунун, Украиналъул ракьалда ругел нилъер васал, вацал, русаби ва гьезул улбузе цо гьитӀинабго жо гьацӀцӀализе. Гьел руго жакъа хӀакъикъаталда жидер гӀумру мацӀалъе гӀоло ракьулъ лъугьа ругел. Гьал васал гӀунагӀан, гьалдолеб кин ракӀ. Гьал хӀадулеб бугин хӀатӀида гъоркь ракь. Гьал васал гӀунагӀан, гӀунулеб кин черх. Чара холеб бугин бухӀулеб рекӀел. ТӀолабго рокьи кьун гӀезе гьарурал. Ракьуе кьуразул магӀил гарабаз. ГарацӀ буго бухьун щияй эбеллъул, гьимизе бичараб рекӀел тӀиналда. Вас рокъов къаси сордо щейгун васал кватӀани, каву къирун толей къиматай эбел. Къулараб борхизе мугъ биччачӀого, цӀуне дир василан йиго гьардолей. Гордухъ чирахъ гуро жакъа улбузул. Чурхдузул рухӀ буго, Аллагь, дир васин. Виччаге, БетӀергьан, рагъулъе ине, цӀуне дир БетӀергьан гьев тӀадвуссине. Гьал васал гӀунагӀан, гӀунулеб кин черх. Чара лъугӀун бугин бухӀулеб рекӀел. Гьал васал гӀунагӀан, гьалдолеб кин ракӀ. Гьал гьадулеб бугин хӀатӀида гъоркь ракь. Аллагьас щияй эбел васалги тӀадруссун, щияй лъади, русабиги тӀадруссун, щияй яц, жидер вацалги тӀадруссун, кӀудияб бергьенлъигун нилъер бахӀарзалги тӀадруссун, рохел гӀагараб къо гӀагар гьабеги. Баркала киназего. Жакъа гьай ясалъеги бокьун буго цо рахьдал мацӀазул къоялъулъ жиндирго бутӀа лъезе. Гьалъулъ ихтияр кьела. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулал! Дида цӀар буго Фатима, дица нужее бицизе буго ТупхӀа чурхӀаялъул кечӀ. ГӀанкӀил тӀинцӀ къварид буго, гӀодулеб чӀолеб гьечӀо, гӀужухъго багъизе ккун, гӀуж гьечӀеб бакӀ тун гьечӀо. ГӀодизе гӀанкӀил тӀинцӀ къварид буго, гӀодулеб чӀолеб гьечӀо, гӀужухъгун багъизе ккун, гӀанкӀа тӀаде рехун руго гӀама кӀодохиялда. Рахьдал мацӀ кӀочезе тани, гьаб гӀанкӀида рехуна ниж. Чияр мацӀ кӀахани, миллат гьечӀого хутӀула ниж. Ай, хӀалчӀахъа. Умумузул пандрил къимат кӀудияб. Хьолбохъа гьеб камун кидаго течӀев, гаргазабе гьеб магӀарул мацӀалъ, абулайс дуй, дуй рагӀи цебе бахъине. Гьай, лаззат, хӀалчӀахъе юлла чи. Жакъа нилъер гъасде рачӀун щун руго кӀиабилеб школа байрам баркизе. ЦӀадаса ХӀамзатил пьесадул бутӀа гьез нилъее сайгъат хӀадурун буго. Ва бабай, ва бабай, ва бабай, ва бабай. Унго гьабай, Умайгьанат, дида щиб жо гӀаги хабилеб дица? Хвезабунго самаваралъул хӀалтӀи. Ва къиямасеб къо, къиямасеб къо. Щиб лъугӀун бугеб, Асма? Щиб лъугӀун бугебали, валагьизе, агъази. ТӀурччи тӀолелъубе лъим тӀун буго, лъим тӀозе кколелъубе тӀурччи бан буго. Вай, къиямасеб къо, къиямасеб къо. Валлагь, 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 Асма, гьанже гьада яхӀица кӀвачӀого. Гъази, гьаниб мун гӀодой ччай, гъази, гӀодой ччай. Эбел гьечӀеб бесдал яс йигин, гъази, жиндиего бокьухъе те, гъази. Те, те, я, дун хӀалимлъи кинабго жо хвезабулеб буго. Гъази, гӀодой ччай, гъази, гӀодой ччай, гӀодой ччай. Гьейги чӀван туснахъалда ин гӀадаб букӀинаро, гъази. Гьеб къочараб бихьугеги, гъази. Цебесхъандиран! Гьанир ячӀая. Самаварги бачӀун хиялъа лъидиран. Хваназейила гӀаги кив хавуги мун, гъази? Вай, нух битӀайги, гъази, нух битӀайги. Нух битӀайги. ЯчӀай. ЛъикӀ-лъикӀ урччи базан гӀадалай иникани дуда жего лъим гощ бихьун букӀинчӀеб. Жакъа дур гӀайиб рехизе Умайгьанатиги чӀан щиб дуца гьабизе букӀараб? Бабай ва дада, щиб абилеб ха, йоха? Аса, тӀаде бачулаго, самаваралъуса араб хӀухьел дида кӀвей бугилан ккана. Ой, хайо! Ох, хайо! ЛъикӀ-лъикӀ урччи бараб мехалъ гӀагищ мун рекӀеде ятулареб дур хирин тураяй. Ва дир хирин тураяй, гьаналда жо малъизе ккарай. Цебесхъандирияс. Гьанив дица дуе росарал чӀухӀарал хӀинкъал. Гьанже кӀиде цебесхъан бищун берцинаяс. Дица дуе босараб базаралдаса чӀухӀараб посылка. Гьанже кӀидего дир бищун берцинай цебесхъан. Бищун берцинай яс йиго дир мун, цебесхъан. Амин, сордо кинаб магӀида бугеб эбел? Вай, дур керен тураяй. Гьаб гӀайиб гьардабан ай керен. На, нух битӀайги. Вай, нух битӀайги. Ма, гьардабай гьабги ай керен. Нужер хӀалчӀахъадал, дирго школалъул цӀалулеб заман ракӀалде щвана, гьаб Айдемирил роль хӀалев чи дунги вукӀана, цӀакъ лъикӀ хӀана. ХӀалчӀахъаги Аллагьас. Хириял узузаби, нилъер жакъасеб данде лъавуйнан ахират гӀагарлъун буго бугунани гьабсагӀат нилъеца. Гьанир жакъасеб данделъиялъул гӀахьал чагӀи сценада рахъун жидерго церехъ бихьизабурал гьелгун цадахъ, гьаб залда жанир хутӀараб къокъагун тӀадеги рахъун, нилъер магӀарулазул гимн ахӀизе буго. Хириял гьудулзаби, хирияб жамагӀат. Нилъер Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул нухмалъун вугев МухӀаммад АхӀмадов Аллагьасул къадаралде ккун рагӀула жакъа. Гьеб ракӀалде щвеялъе нилъер гьитӀинал гӀун бачӀунеб наслабазеги ракӀалде щвезе, дица цӀале нилъер Дагъистаналда машгьураб «Бекерун унеб бугеб чан» абураб гьесул асар. Чабхил кӀкӀалахъар кӀанцӀун бекерулеб буго чан. Чанахъанас нахъойги босулеб буго ишан. Кьвагьи бахъана угьи, холеб буго берцинлъи, сухӀаб тӀухьидул гула, хӀиринаб рекӀелъги къан. Холеб буго мугӀрул чан, чабхилъи магӀуги тӀун, гӀумруялъ къеч буссинчӀеб чабхил иццда кӀалги чӀван, магӀарул росдал мина бачӀунеб буго цебе, тӀухьидул гула буго боржунеб шагӀирасде. МахӀмуд чӀвараб гулацин гурищ чанида щвараб, Магьдирасул ракӀцини гурищ чанахъанасул. Кинаб гьаб гӀажаиблъи гӀумрудулсухъ махъазда, гӀужейищай босулеб, гӀужейищай босулеб, гӀужейищай босулеб берцинлъиги гьунарги. МухӀаммад АхӀмадов. Нилъер гьитӀинаб халкъалъул буго бахӀарчияб тарих. Гьаниб щибаб росулъ росаби ишал. Хасаб гӀадат буго, хасаб мацӀ буго. Хунзахъги ГӀандибги, ГӀахьвахъги ЧӀохъги, гӀаламат жидерго бакъан ккечӀ буго. Амма кив щваниги намусги яхӀги рухӀалдаса цебе гьабулеб буго. Гьалмагъасе гӀоло маян рухӀ кьезе магӀарул гӀадамал хӀадурал руго. Гьунар гӀемераб, гӀурдалде бижизе, чорхол битӀолеб, божизе бегьила, гьаб дир халкъалда магӀарулал ругел, хикъал гӀадамал, божизе бегьила, гьаб дир халкъалда магӀарулал ругел, хикъал гӀадамал, хикъал гӀадамал, хикъал гӀадамал. МагӀарулал ругел хикъал гӀадамал. Цоги нухалъ баркула гьанир кинаб рачӀарал мугӀалимзабазда, цӀалдохъабазда жакъасеб авар мацӀалъул къо. Теги рохун, бакӀалдул мурадалги тӀураги, воре, кидаго магӀарул мацӀ кӀочене тоге.